Hola a todos, aquí les comparto un spoiler del capítulo número 4 de Plan de Serios 2 de 4. ¿Quieres ser mi madre? Basados en el libro. Mi abuela le dijo que no volviera y fue una desgracia para la familia. La figura más pequeña se encogió de hombros, como si no le importara, y dijo: Creo que puedes entender, nací como un niño no deseado. Mi madre trató de terminar conmigo, pero logré sobrevivir, ¿eh? La enérgica niña narró su historia con una leve sonrisa en su rostro, como si la historia no fuera suya. La sonrisa en su rostro me intrigó aún más. Ella era muy parecida a mí. No me refería a su rostro físico, sino a la sonrisa que usaba para ocultar sus verdaderas emociones podía identificarme con lo que estaba pasando, ya que conocía ese sentimiento muy bien. La única diferencia era que no traté de poner una sonrisa tanto como ella. Mi expresión estaba en blanco, por lo que mi abuela no pudo leer mis pensamientos. ¿Por qué me miras? ¿Te enamoraste de mí? Suavemente pasé mi mano por sus mechones y la miró a los ojos con la esperanza de encontrar su verdadero yo. Sus hermosos ojos se abrieron con sorpresa. Luego desvió rápidamente mi mirada como si me sorprendiera. Si me miras por mucho tiempo, serás tentada. Siempre tienes que hacer una broma, ¿no? dije con un toque de comprensión miré mi mano que había estado descansando sobre la cabeza de la chica hace un momento alguna vez te lavas el cabello es muy grasoso lo lavo todos los días eres tan mala quejándote del aire limpio de otras personas es pelo limpio es dulce de tu parte seguirme el juego con mi broma tonta la diminuta figura saltó y envolvió sus brazos alrededor de mí. Apretando con fuerza, me congelé. No estaba acostumbrado al efecto físico. Traté de quitarle los brazos suavemente, pero la niña dijo, Por favor, solo déjame tener este abrazo. Tu aroma me calienta. ¿Estás hablando de mi olor? Llevé mi brazo a mi nariz, pero no pude detectar nada inusual. Tal vez solo estaba acostumbrada a mi propio olor. ¿A qué tipo de olor te refieres? El aroma de la seguridad, la paz. Ojalá fueras mi madre real. ¿Tu mamá? Suspiré dramáticamente, sorprendida de escuchar eso. Noé continuó sosteniéndome fuerte, negándose a soltarme. ¿Cuánto tiempo más vas a abrazarme? No puedo respirar. La verdad se ha dicho, era un poco introvertida. Un abrazo como ese era bastante extraño para mí. Nguyen, por favor sé mi mamá, ¿eh? ¿Qué quieres decir? La próxima semana en la escuela tendremos una celebración del Día de las Madres. Todas las madres están invitadas para que sus hijos puedan demostrarles cuánto las apreciamos. Me encantaría que pudieran unirse y recibir una guirnalda de mi parte. ¿Hablas en serio? Empujé a la chica lejos, alejándome de ella hacia la pared, incapaz de aceptar lo que acababa de escuchar. ¿De verdad crees que podría ser tu madre? Pero nunca tengo lo que todos los demás tienen. El dolor en su voz hizo que mis labios se fruncieran. ¿Por qué ponía tanto énfasis en tener a ambos padres en la vida de uno? Es desalentador ver que la escuela aún realiza ese tipo de eventos, uno en el que no todos pueden participar. ¿No ven que ponen a los estudiantes sin padres en una posición aún más difícil? Es un aspecto de la vida, ¿por qué necesitan hacer un gran problema de eso? ¿Qué tal si llevas a tu abuela contigo? si no quieres, está bien.